Madainn mhath a h-uile duine, tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math an-diugh. 'S e Diluain a th' ann a-rithist. Tha seo cho duilich a chreidsinn, tha na seachdainean a' dol seachad cho luath. Nise, ma tha an t-sìde air a bhith agaibhse mar a tha i air a bhith an seo, tha làithean àlainn air a bhith againn. Tha a' ghrian a-muigh a-rithist, agus mar sin tapadh leibh airson suidhe a-staigh còmhla riumsa, dìreach airson leth-uair a thìde no mar sin, agus tha mi an dòchas gun robh deireadh-seachdain math dha-rìribh agaibh. Dè bha sibh a' dèanamh air an deireadh-seachdain? An robh sibh a-muigh? An robh sibh a-muigh anns a' ghàrradh, ma tha gàrradh agaibh? An robh sibh a' cluich còmhla ris na peataichean agaibh, ma tha peataichean agaibh? An robh sibh, an rinn sibh paddling pool no càil mar sin? Tha làithean cho brèagha air a bhith againn, agus nach sinn a tha fortanach. Nise, an-diugh, tha sinn a' dol a dhèanamh beagan a bharrachd gluasad na bhios sinn mar as àbhaist, tòrr cluich, tòrr mire, agus na h-òrain a bhios againn, bidh tòrr mòr gluasadan againn. Agus mar sin, feumaidh a h-uile duine a bhith còmhla rium, tha beagan de chnapar orm, agus cha bhi mo sheinn cho math an-diugh 's a bhios e mar as àbhaist, so feumaidh mi tòrr mòr taic bhuaibhse, tha mi an dòchas gu bheil sibh ann an leth àm. Nise, airson a' chiad òran, mar as àbhaist, bidh fios agaibh dè mar a bhios sinn a' tòiseachadh le Bookbug, nach eil? Bidh sinn a' cur ar làmhan an seo, 's dè bhios sinn a' dèanamh leotha? Tha sin ceart, a bheil sibh deiseil airson tòiseachadh? 'S dè bhios sinn a' seinn? Bidh sinn a' seinn. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Seo a-nis, an dèan sinn sin aon uair eile, agus a-rithist cho àrd 's as urrainn dhuinn, 's gum faigh mise air ur cluinntinn. A-nis, tha mise ann an Eilean Leòdhais, agus tha mi airson faighinn a-mach cò tha ag èisteachd, agus cò às a tha sibh. An seinn sinn sin a-rithist, aon uair eile, cho àrd 's as urrainn dhuinn? Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Seo a-nis, tha sinn a' tòiseachadh air Bookbug an latha an-diugh, agus tha mi a' faicinn gu bheil cuideigin ag ràdh halò rinn mar-thà. Halò, Ivy, tha mi an dòchas gu bheil thusa gu math an-diugh, agus gun robh deireadh-seachdain air leth agad cuideachd. Bha mise a' suidhe a-muigh airson greiseag air an deireadh-seachdain, agus 's e bha àlainn. Bha mi a' faicinn na h-uain anns a' bhaile agam, tòrr uain bheag bhìodach 's iad cho snog, agus laoigh cuideachd. Agus dè an seòrsa creutair aig am bi laoigh? Bidh laoigh aig bò, agus tha iad cho snog agus cho beag, agus tha e cho snog a bhith gam faicinn. Nise, airson a' chiad òran a tha sinn a' dol a sheinn còmhla, tha mise a' dol a chur Bookbug gu aon taobh, agus tha sinn a' dol a sheinn Brochan Lom. Nis, a h-uile turas a chluinneas sibh am facal brochan, feumaidh sibh seasamh. Agus nuair a chluinneas sibh am facal tana, feumaidh sibh ur làmhan a chur ri chèile. Cuimhnich air sin. Nuair a chluinneas sibh brochan, seas suas. 'S nuair a chluinneas sibh tana, làmhan ri chèile. Nis, a bheil fios agaibh dè mar a bhios an t-òran seo a' dol? Tha mi a' smaoineachadh gum bi sibh eòlach air, tha sinn air a dhèanamh aon turas roimhe, saoilidh mi, agus tha mi cinnteach gu bheil sibh air a chluinntinn. Nis, tha mise a' dol a chur an camara suas beagan. Agus tha sinn a' dol ga sheinn còmhla. Nise, cuimhnich a-rithist, brochan agus tana. So, a h-uile turas a chluinneas sibh am facal sin, feumaidh sibh na gluasadan sin a dhèanamh. Agus tha sinn a' dol a sheinn còmhla. Brochan lom, tana lom, brochan lom na sùbhain. Brochan lom, tana lom, brochan lom na sùbhain. Brochan lom, tana lom, brochan lom na sùbhain. Brochan lom, 's e tana lom, 's e brochan lom na sùbhain. An robh sibh ga dhèanamh? An robh sibh a' cluinntinn a h-uile turas a bha mi ag ràdh brochan 's a' seasamh? Agus a h-uile turas a thuirt mi tana, dè bha sibh a' dèanamh? Làmhan ri chèile, tha sin ceart. Nì sinn sin a-rithist. Cuimhnich gu bheil sinn a' dol a dhèanamh tòrr mòr gluasad an-diugh, 's tha seo dìreach gar blàthachadh air a shon. Tòisich a-rithist. Brochan lom, tana lom, brochan lom na stuain. Brochan lom, tana lom, brochan lom na stuain. Brochan lom, tana lom, brochan lom na stuain. Brochan lom, 's e tana lom, 's e brochan lom na stuain. Seo a-nis, math dha-rìribh. A bheil sibh blàth a-nis? A bheil sibh blàth? A h-uile duine deiseil is deònach airson beagan a bharrachd gluasad a dhèanamh? Math dha-rìribh. Nise, tha mi a' dol a thoirt an camara sìos a-rithist, gus am faic sibh na tha mi a' dèanamh. Ma tha teddies agaibh, cuimhnich gum faod sibh an cleachdadh, no ma tha babies beag bìodach agaibh anns an taigh, faodaidh sibh iadsan a chleachdadh cuideachd. Agus pàrantan, ma tha na babies agaibhse, faodaidh sibhse a bhith gan togail. Air neo, ma tha sibh mòr gu leòr airson ur peathraichean 's ur bràithrean beag a thogail, 's urrainn dhuibhse sin a dhèanamh cuideachd. A-nis, airson an ath òran a tha sinn a' dol a dhèanamh, tha sinn a' dol a sheinn mu dheidhinn Baby Bòidheach, agus dè nì sinn le Baby Bòidheach? Le Baby Bòidheach, bidh sinn a' bualadh ar làmhan. An urrainn dhuibh sin a dhèanamh? Faodaidh sibh fhèin a dhèanamh. No faodaidh sibh a dhèanamh air na teddies. No air a' bhaby, ma tha baby agaibh a-staigh. Leis a' Bhaby Bòidheach, bidh sinn a' bualadh ar làmhan. Bidh sinn cuideachd gan cur suas dhan adhar, agus suas dhan adhar. An urrainn dhuibh sin a dhèanamh còmhla? Suas dhan adhar. Agus mu dheireadh, dè nì sinn leis a' Bhaby Bòidheach? Dè bhios sinn a' dèanamh leis ar làmhan? Ò, bidh sinn a' dol jiggle, jiggle, jiggle do mhionach, nach bi? Jiggle, jiggle, jiggle do mhionach. Nì sinn sin aon uair eile. Jiggle, jiggle, jiggle do mhionach. A-nis, faodaidh sibh sin a dhèanamh air càch a chèile cuideachd. Nise, tha sinn a' dol a thòiseachadh. Dè nì sinn leis a' Bhaby Bòidheach, dè nì sinn leis a' Bhaby Bòidheach, dè nì sinn leis a' Bhaby Bòidheach tràth sa mhadainn? Buail, buail, buail do làmhan, buail, buail, buail do làmhan, buail, buail, buail do làmhan tràth sa mhadainn. Tha sibh deiseil? Suas, suas, suas dhan adhar, suas, suas, suas dhan adhar, suas, suas, suas dhan adhar tràth sa mhadainn. Agus cuimhnich dè bhios sinn a' dèanamh an uair sin. Jiggle, jiggle, jiggle do mhionach, jiggle, jiggle, jiggle do mhionach, jiggle, jiggle, jiggle do mhionach tràth sa mhadainn. Math dha-rìribh, nì sinn sin a-rithist. Na chòrd sin troimh, robh tòrr mòr gàireachdainn a' dol agaibhse. Tha mise a' smaoineachadh gun robh mise a' cluinntinn Bookbug a' gàireachdainn. Tha mi a' smaoineachadh gun robh. Nì sinn sin a-rithist. Dè nì sinn leis a' Bhaby Bòidheach, dè nì sinn leis a' Bhaby Bòidheach, dè nì sinn leis a' Bhaby Bòidheach tràth sa mhadainn? Buail, buail, buail do làmhan, buail, buail, buail do làmhan, buail, buail, buail do làmhan tràth sa mhadainn. Agus tha sibh deiseil? Suas, suas, suas dhan adhar, suas, suas, suas dhan adhar, suas, suas, suas dhan adhar tràth sa mhadainn. Agus aon uair eile mu dheireadh, dè bhios sinn a' dèanamh? Dè bhios sinn a' dèanamh le ar corragan? Jiggle, jiggle, jiggle do mhionach, jiggle, jiggle, jiggle do mhionach, jiggle, jiggle, jiggle do mhionach tràth sa mhadainn. Seo a-nis, siud agaibh an t-òran mu dheidhinn a' Bhaby Bhòidhich. Tha mi cinnteach gu bheil baby bòidheach ag èisteachd an-diugh cuideachd. Nise, airson an ath phàirt dhen t-seisean, dè bhios mise a' dèanamh? Dè a tha nam bheachd? Agus dè bu chòir a bhith agaibh, ma tha plaide agaibh, faodaidh sibh a thoirt a-mach an-dràsta. Tha mise a' dol a chur Bookbug sìos airson mionaid. Agus dol nam bheachd. Agus dol a thoirt a-mach am plaide mòr gleansach a tha seo. A-nis, a bheil cuimhne agaibh dè bhios sinn a' dèanamh leis a' phlaide mhòr ghleansach? Bidh sinn ga chur suas is sìos, nach bi? Agus a' dèanamh a h-uile seòrsa cluich leis. Ma tha daoine agaibh, faodaidh sibh an cur air a' phlaide. Ma tha daoine a-staigh còmhla ribh, faodaidh sibh toirt orrasan a bhith a' toirt grèim air pìos dhen phlaide. Is gum faigh sibh air a chur a-mach. A-nis, chan eil agamsa ach mi fhìn a-staigh seo, agus cha chùm Bookbug grèim air a' phlaide dhòmhsa, agus mar sin, bidh mise dìreach a' cluich leis a' dol suas is sìos. Ach ma tha barrachd dhaoine agaibhse anns an teaghlach, bu chòir dhan a h-uile duine grèim a thoirt air a' phlaide. A-nis, son a' chiad òran, tha sinn a' dol a sheinn mu dheidhinn a bhith ag iomairt bàta gu socair sìos an taigh. Robh duine agaibh a-muigh air bàta air an deireadh-sheachdain? 'S dòcha gu bheil loch faisg oirbh, 's dòcha gu bheil bàta aig mam no dad no cuideigin às an teaghlach. Ma bha, tha mise uabhasach farmadach mo chaolan sa sin. Tha sinn a' dol a sheinn, iomair, iomair, iomair am bàta. A-nis, tha sinn a' dol socair an toiseach, agus an uair sin, ma tha fios agaibh dè mar a bhios an t-òran a' dol, bidh sinn a' dol beagan nas luaithe, agus a' fàs gu math àrd le sgreuch, nach bi? An seinn sinn còmhla? Iomair, iomair, iomair am bàta gu socair sìos an taigh. Tha sinn sona, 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 tha sinn sona an-diugh. Iomair, iomair, iomair am bàta gu socair sìos an taigh. Is ma chì thu crogall mòr, feuch gun leig thu sgreuch. Ah! Ok, na gu an fhear sin, nì sinn sin a-rithist. Iomair, iomair, iomair am bàta gu socair sìos an taigh. Tha sinn sona, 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 tha sinn sona an-diugh. Iomair, iomair, iomair am bàta gu socair sìos an taigh. Is ma chì thu crogall mòr, feuch gun leig thu sgreuch. Ah! A-nis, tha sinn a' dol a dhèanamh sin aon uair eile, agus tha mise airson sgreuch a h-uile duine a chluinntinn, ge bith càit a bheil sibh ag èisteachd, tha mi airson ur cluinntinn a' sgreuchainn, 's dòcha gun cluinn mi a-steach air an uinneag sibh, 's dòcha ma dh'fhosglas mi an doras gun tòisich an taigh a' cathadh leis an sgreuchail a th' agaibh. Aon uair eile. Iomair, iomair, iomair am bàta gu socair sìos an taigh. Tha sinn sona, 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 tha sinn sona an-diugh. Iomair, iomair, iomair am bàta gu socair sìos an taigh. Is ma chì thu crogall mòr, dè bhios tu a' dèanamh? Feuch gun leig thu sgreuch. Ah! Tha mi a' smaoineachadh gun cuala mi rudeigin ann an siud co-dhiù. 'S dòcha gur e fear de na nàbaidhean agam a bh' ann a' sgreuchail. Tha mi an dòchas gur e. Nise, tha fios agam gun cuala mi seo anns na sgoiltean-àraich far am bi sinn a' tadhal. Bidh sinn a' seinn Roly Poly, agus leis a' phlaide, 's urrainn do dhaoine a dhol fon a' phlaide nuair a thèid sinn gu suas, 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 agus an uair sin nuair a thig a' phlaide sìos oirbh, bidh sinn a' dèanamh seo oirbh, agus bidh ur falt an uair sin mar seo nuair a thig sibh a-mach. A-nis, ma tha sibh ann a shin, agus mas urrainn dhuibh seo a dhèanamh le plaide, faodaidh sibh am plaide a thogail an toiseach, ma tha duine san teaghlach a chuidicheas, agus ma tha clann bheag agaibh, ruith sibhse fon a' phlaide, agus an uair sin bidh ur falt cho craicte nuair a thig sibh a-mach, tha e gu math, gu math èibhinn. Roly poly, roly poly, suas, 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 suas. Thèid fon a' phlaide. Roly poly, roly poly, sìos, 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 sìos. Roly poly, roly poly, 's a-mach, 's a-mach, 's a-mach. Roly poly, roly poly, a-steach, 's a-steach, 's a-steach, 's a-steach. An deach sibh fon a' phlaide? Agus nuair a thogas sibh am plaide an uair sin, bidh ur falt cho comic. Nì sinn sin a-rithist. Roly poly, roly poly, suas, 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 suas. Roly poly, roly poly, sìos, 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 sìos. Roly poly, roly poly, a-mach 's a-mach 's a-mach 's a-mach. Roly poly, roly poly, a-steach 's a-steach 's a-steach 's a-steach. Agus aon uair eile, a-nis feuch gun tèid sibh fon a' phlaide agus gum bi tòrr mòr gluasad agaibh. Roly poly, roly poly, suas, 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 suas. Roly poly, roly poly, sìos, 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 sìos. Roly poly, roly poly, a-mach 's a-mach 's a-mach 's a-mach. Roly poly, roly poly, a-steach 's a-steach 's a-steach 's a-steach. Seo a-nis math dha-rìribh, nach còrd sin ribh? A-nis, tha mise a' dol a chur air falach mo phlaide. Chan eil càil a dh'fheum agamsa air a' phlaide tuilleadh. Agus tha mi a' dol a leughadh sgeulachd dhuibh. A-nis, airson seo a dhèanamh, 's dòcha gum feum mise fhìn beagan nas fhaisge oirbhse, agus nì mi sin nuair a chuireas mi air falach mo phlaide. A-nis, sibh deiseil airson sgeulachd, bheil sibh suidhe sònraichte, bheil sibh ag èisteachd gu dlùth cuideachd? Glè mhath. Trobhad sibh beagan nas fhaisge orm. Gu math seo. Agus tha sinn a' dol a leughadh sgeulachd còmhla. A-nis, 's e an t-ainm a th' air an leabhar seo, Sgeulachd an Dà Bhèist, agus chaidh seo a sgrìobhadh le Fiona Robertson. Feuch gu bheil sibh comhartail a-nis. Bha mi a' coiseachd dhachaigh bho thaigh Granny, tron a' choille dhlùth dhorcha, nuair a mhothaich mi do bhiast bheag annasach. Bha e air a dhol an sàs ann an craobh, agus bha e a' sgiùganaich gu tùrsach. 'S e Fang a bheir mi ort, thuirt mi ris, agus phàisg mi e gu seasgair nam sgarfa, agus dh'fhalbh mi leis gu slàn sàbhailte dhachaigh. Nigh mi e gu snasail san tuba, agus chuir mi bonaid is geansaidh eireachdail air, agus thug mi dha bobhla blasta de chnothan ùra. Rinn mi taigh grinn dha, agus thug mi dha Rìgh Rex airson cluiche leis. Thug mi a-mach e air cuairtean fada, airson a chumail slàn agus fallain, mar a bhios sinn a' dèanamh an-dràsta, bidh sibhse a' dol a-mach cuairt còmhla ri Mam is Dad. Agus sheall mi e dhan a h-uile caraid a bh' agam. Bha cha mhòr a cheart cho measail air 's a bha mi fhìn. Tha iad ag ràdh, iongantach, tha e cho snog, ò, mìorbhaileach. Ach airson adhbhar neònach air choreigin, cha robh am biast bheag a' coimhead ro ghoirid. Gu dearbha, 's ann a bha e a' coimhead caran teth. Tha mi an dòchas nach eil e tinn, thuirt mi. Agus dh'fhosgail mi an uinneag airson a dhèanamh nas fhuaire. Ach an uair sin, thachair rudeigin uabhasach! Shabaigh e a chuid aodaich, leum e a-mach air an uinneag, agus theich e cho luath 's a b' urrainn dha, air ais dhan a' choille dhubh dhorcha. Bha mi ag iarraidh a dhol às a dhèidh, ach bha planaichean eile aig Mamaidh. Àm tì, seall, ò, bobhla làn de chàl, bidh sin math. Àm nighe, ò, tha e sa bhad, tha mi an dòchas gun bad a' còrdadh ribhse. Agus àm cadail, cha b' urrainn dhomh cadal ge-tà. Bha mi ag aodrainn na bèiste bige, agus ag iongnadh am faicinn e gu bràth tuilleadh. Ach an uair sin, nach do nochd fallas beag molach aig bonn mo leapa. Bha am biast bheag annasach air tilleadh. Bha a h-uile coltas air gun robh e air a dhòigh ri m' fhaicinn. Agus smaoinich mi gur dòcha, dìreach gur dòcha, nach robh e buileach cho annasach sin. Nis, tha sinn a' dol a chluinntinn an sgeulachd bho thaobh a' bhèist a-nis. Seo agaibh am biast uabhasach. Bha mi a' crochadh bhon a' chraobh a b' fheàrr leam, a' seinn gu mear ris na h-eòin, nuair a chaidh mo ghoid le biast uabhasach. Rinn i dranndan rium, agus cheangail i suas mi, agus dh'fhalbh i leam dhan an t-sloc dìomhair aice. Rinn i sgreamhail fhèin glan mi, agus sgeadaich i mi ann am bonaid is geansaidh gòrach, agus dh'fheuch i ri toirt orm biadh gheòragan ithe. Bha mi glaiste aice ann am bogsa beag bìodach, gam chur seachad gun an t-saoghal agam, agus gun àite às an crochainn. Thug i orm coiseachd air ais, agus air adhart, agus air ais a-rithist, gun adhbhar sam bith. Sheall i mi do threud bhiastan a bha fiù 's na b' fhiadhaiche na bha i fhèin, agus bha e cheart cho uabhasach rithe. Bha siud gu leòr dhomh. Bha plana seòlta agam a chuir mi gu feum sa bhad. Agus chaidh e a-mach air an uinneag, saor uair eile. Rinn mi às air ais gun a' choille dhubh dhorcha, mus deigheadh aig a' bhèist uabhasach air mo ghlacadh. Bha e sàmhach anns a' choille dhubh dhorcha, 's dòcha ro shàmhach buileach. Agus caran fliuch, ann an aimsir mar seo, cha b' urrainn do chreutair bonaid bheag bhlàth a bhith aige. Thill mi air ais gu h-iarraidh anns an dubh dhorchadas. Bha a' bhiast uabhasach gam fheitheamh. A rèir coltais bha i toilichte m' fhaicinn, agus smaoinich mi gur dòcha, dìreach gur dòcha, nach robh i cho buileach dona sin. Seo a-nis, sin agaibh sgeulachd an dà bhèist. A-nis, chuala sinn an sgeulachd bho thaobh an nighean bhig, agus chuala sinn an sgeulachd bho thaobh, tha mi a' smaoineachadh, an e sionnach a tha seo, no madadh-allaidh, no rudeigin mar sin. Seo agaibh a-nis, tha siud agaibh sgeulachd, agus tha mi an dòchas gun do chòrd siud ribh. A-nis, airson an ath phàirt, tha sinn a' dol a dhèanamh beagan sgrios agus beagan togail. A-nis, chan eil dèideagan agamsa anns an taigh idir leis nach eil clann agam fhathast, ach rinn mi m' inntinn an-àird gun dèanainn rudeigin le bucais. Bidh mi a' dèanamh tòrr biadh, agus mar sin, tha tòrr mòr bucais agam, agus bidh iad a' fàs, agus a' fàs, agus tha fada cus dhiubh ann, is mar sin, tha sinn a' dol a chluich geama leotha. A-nis, ma tha blocaichean agaibhse, no ma tha teadaidhean agaibh a chuireas sibh air muin a chèile, faodaidh sibh sin a dhèanamh, ach tha mise a' dol a dhèanamh leis na bucais agam. A-nis, tha sia bucais agam an seo, agus tha mi a' dol a dhèanamh beagan togail. A-nis, an uair sin às dèidh an togail, dè bhios sinn a' dèanamh? Rud sam bith a thogas sibh, am bi sibh an uair sin gan toirt far a chèile? Tha mi a' smaoineachadh gum bi, agus tha mi a' faicinn gu bheil cuideigin eile ag ràdh madainn mhath cuideachd. Madainn mhath, Jenny, tha mi an dòchas gu bheil thusa gu math an-diugh, agus gu bheil thusa deiseil airson beagan cluich a dhèanamh cuideachd. A-nis, an dèan sinn beagan togail? Tha sinn a' dol a sheinn còmhla cuideachd. An toiseach tha sinn a' dol a thogail a' chaisteil, agus an uair sin tha sinn a' dol ga leagail. So, le càil sam bith a th' agaibh an-dràsta, ged as e bucais, no teddies, no blocaichean a th' agaibh, tòisichibh a' togail an-dràsta. Tha sinn a' dol a sheinn còmhla. Tog, tog, tog an caisteal, tog, tog, tog an caisteal, tog, tog, tog an caisteal, aon, dhà, trì. Agus an uair sin, leag, leag, leag an caisteal, leag, leag, leag an caisteal, leag, leag, leag an caisteal, aon, dhà, trì. Ò, abair gu bheil fuaim a' dol an seo. Nì sinn sin a-rithist. Tha mi a' smaoineachadh gun dèan, chòrd sin riumsa. Tog, tog, tog an caisteal, tog, tog, tog an caisteal, tog, tog, tog an caisteal. Aon, dhà, trì. A bheil sibh deiseil? Dè bhios sinn a' dèanamh a-nis? Leag, leag, leag an caisteal, leag, leag, leag an caisteal, leag, leag, leag an caisteal, aon, dhà, trì. Nì sinn sin aon uair eile. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil e a' còrdadh ribhse a cheart cho math 's a tha e a' còrdadh riumsa. Ma gheibh mi grèim air na bucais agam, tha iad a' dol gu h-àrd. Nì sinn sin aon uair eile. Tog, tog, tog an caisteal, tog, tog, tog an caisteal, tog, tog, tog an caisteal. Aon, dhà, trì. Ò, tha e a' tuiteam air ais. Leag, leag, leag an caisteal, leag, leag, leag an caisteal, leag, leag, leag an caisteal, aon, dhà, trì. Seo a-nis, tha e a' còrdadh riumsa a bhith a' dèanamh fuaim mhòr, a bheil e a' còrdadh ribhse? 'S dòcha gum bi mi caran ciontach airson sin a ràdh. Tha mi duilich ma tha sibh air mess mòr, mòr a dhèanamh anns an taigh. Ach dè eile as urrainn dhuibh a dhèanamh le bucais, agus le dèideagan, le teddies, agus le blocaichean? 'S ann às a' ghas sin gu bheil an t-àm agaibh. Nise, nì sinn sin aon uair bheil e a' còrdadh riumsa, fada ro mhath. Aon uair eile. Ma gheibh mi grèim air na pucais againn gu lèir. Tog, tog, tog an caisteal, tog, tog, tog an caisteal, tog, tog, tog an caisteal. Aon, dhà, trì. Agus an uair sin mu dheireadh, leag, leag, leag an caisteal, leag, leag, leag an caisteal, leag, leag, leag an caisteal. Aon, dhà, trì. Seo a-nis. An do chòrd siud ribh? Tha mi a' smaoineachadh gur e sin an rud a b' fheàrr a chòrd riumsa fhathast. 'S dòcha gum bi beagan sgioblachaidh agamsa ri dhèanamh às a dhèidh, ach tha sin ceart gu leòr. A-nis, tha sinn a' tighinn gu deireadh an t-seisein, tha mi duilich innse dhuibh. Tha e duilich a chreidsinn gu bheil an leth-uair a thìde air a dhol seachad cho luath, air a dhol seachad cho luath, nach eil? Bidh seo a' tachairt a h-uile latha, bidh mi a' smaoineachadh gu bheil tòrr mòr ùine againn, ach an uair sin bidh e a' tighinn gu 15 mionaidean, bidh feum agamsa falbh. A-nis, tha mi a' dol a thogail an camara beagan a-rithist. 'S dol a shìos air ais. Agus dol a chumail grèim air Bookbug aon uair eile. A-nis, ma tha teadaidhean agaibhse aig an taigh, faodaidh sibh seo a dhèanamh còmhla riumsa, a' cur air an uchd, agus bidh sinn a' seinn an òran mu dheireadh againn. A-nis, dè an t-òran mu dheireadh a th' ann? Tha mi a' smaoineachadh gu bheil fios aig a h-uile duine a-staigh dè an t-òran mu dheireadh a bhios againn aig Bookbug. Tha sibh ceart, bidh sinn ag ràdh, tìoraidh a h-uile duine, tha e gu math brònach, gu math tàmailteach, nach eil? Bidh sinn ag ràdh, tìoraidh a h-uile duine. Bidh sinn ga sheinn cuideachd, cuimhnich far an do thòisich sinn. Bidh sinn a' seinn. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gun robh sibh ann. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gun robh sibh ann. Ai, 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 's math gun robh sibh ann. Ai, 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 's math gun robh sibh ann. A-nis, tha mise a' call mo ghuth beagan leis na cnapan seo, is mar sin feumaidh mi a h-uile duine a chluinntinn ga sheinn còmhla rium, 's nach bi e cheart cho dona a bhith gam chluinntinn fhìn a' seinn. A-nis, nì sinn aon uair eile, a-rithist cho àrd, cho beag 's as urrainn dhuibh, 's tha fios agam gun urrainn dhuibh. Aon uair eile. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gun robh sibh ann. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gun robh sibh ann. Ai, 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 's math gun robh sibh ann. Ai, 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 's math gun robh sibh ann. Seo a-nis, uill, tha mi an dòchas gu bheil a h-uile duine agaibh a' faireachdainn nas beothaile a-nis, agus gu bheil sibh làn plòigh agus làn dibhearsain. Agus gu bheil sibh deiseil airson a' chòrr dhen an latha. A-nis, cuimhnich, nan tèid sibh ro fhada, bidh Lindsay an seo an ceann cairteal na h-uarach le Bookbug às a' Bheurla. A-nis, ma tha sibh airson sin a dhèanamh, faodaidh sibh fuireach airson cairteal na h-uarach eile, ach bidh agamsa ri falbh an-dràsta, agus bidh mi air ais air madainn Diciadain a-rithist aig 10:30. Agus tapadh leibh airson fuireach a-staigh còmhla rium, ach ma tha sibh a' tighinn beagan nas fhaide air adhart anns an latha, tha mi an dòchas gun còrd an t-seisean ribh cuideachd. A-nis, tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh, tapadh leibh.